Bismillah. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala man nawabi salafun salih wa ala man nawabi syayikhuna wa ila hadratin nabi wa ahli nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yaktabu abadal abidin wa taharat tahirin radiyallahu anna wa ankum wa lil muslimina wal muslimat. Allahumma salli rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi jami'i ulumi biddarin amin. Al-muharamun al-muhtaramun yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para syarifah, para zuriyahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita doakan, mudah-mudahan para zuriyah Rasulullah, para habaib, para syarifah, para alim ulama kita, guru-guru kita, sebarataan, mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan muliakan para jamaah, bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salihah. Mudahan kita sebarataan selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, dengan rahmat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala, taufik dan hidayah yang diberikan kepada kita, alhamdulillah kembali kita pada malam hari ini bisa berkumpul, bermajelis ilmu, bersilaturahmi, bersolawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita sama-sama beriktikaf di dalam ini masjid. Mari kita sama-sama memperbaharui niat kita, iktikaf kita di dalam ini masjid. Awaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahjaku iktikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW serta keluarganya, sahabatnya, dan pengikutnya, dan orang-orang yang setia mengikuti ajaran dan sunnahnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jamaah majelis ilmu Masjid At-Taubah yang dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan tentang larangan Allah Subhanahu wa taala. Perintah Allah Subhanahu wa taala untuk kita tinggalkan, yaitu maksiat di dalam hati kita, maksiat, dosa yang ada di batin kita.
Maksiat semalam terbahagi dua. Ada maksiat zahir, yaitu maksiat atau dosa yang dilakukan oleh anggota zahir, batang tubuh kita. Kemudian ada namanya maksiat batin atau maksiat dosa yang dilakukan oleh hati kita. Maksiat di batin ataupun di hati ini cuma kita yang tahu. Yang walaupun dalam pandangan manusia, dalam pandangan makhluk ini baik kelihatannya, bagus kelihatannya, bagus amalnya, bagus ibadahnya, bagus perbuatannya, tetapi hatinya maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu pentingnya kita membersihi hati kita ini. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna fil jasadi mudghatan, fa idza saluhat saluhatil jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadatil jasadu kulluh." Sesungguhnya di dalam batang tubuh kita, di dalam jasad kita ini ada segumpal daging. Fa idza saluhat saluhatil jasadu kulluh. Apabila baik yang segumpal daging tadi, maka baiklah seluruh batang tubuh kita. Fa idza fasadat fasadatil jasadu kulluh. Apabila yang di dalam hati kita tadi atau segumpal daging tadi itu rusak, kada baik, fasadatil jasadu kulluh, maka seluruh batang tubuh kita tak umpat rusak, kada baik. Ala wahiyal qalbu, nang segumpal daging itu adalah namanya hati. Semalam kita membicarakan tentang ujub. Ujub ini adalah penyakit yang ada di dalam batin kita, yang wajib kita itu meninggalkan sifat tersebut. Wajib kita membuanginya. Kada boleh kita memeliharanya, dan kada boleh kita menganggap itu adalah benar. Bersifat ujub di dalam hati hukumnya adalah haram. Jadi bersifat ujub itu haram hukumnya. Arti haram itu berdosa kita memelihara, menggaduh, melihatakan sifat ujub itu di dalam hati kita. Jadi wajib kita membuanginya. Ujub itu semalam adalah bibit sombong. Sifat ujub ini adalah sifat yang lebih kecil, lebih halus daripada takabur atau sombong. Jadi orang sombong itu asalnya ujub. Nah, jadi orang sombong itu ujub asalnya. Ujub dulu. Apa ujub? Ujub itu di dalam hatinya itu merasa baik pada orang lain. Merasa baik pada orang lain. Kemudian dalam segi ibadah dia merasa inya haja na menggawi, urang kada. Kemudian dalam bentuk ibadah nang inya lakukan, inya merasa banyak pada orang, merasa rajin pada orang. Nah itu ujub itu.
dan hatinya ini kada bersyukur lawan Allah, kada ingat lawan Allah nang sudah memberikan petunjuk hidayah, membukakan hati inya itu kawa memperbuat kebaikan, menggawi ibadah. Kada ingatnya lawan Tuhan, inya memandang dirinya ini bang, memandang fisik inya ini bang nang kawa nang kuat. Nah, dan seakan-akan inya itu memiliki sifat iradah, sifat kehendak. Nah, di sini berpelampangan sudah lawan tauhid. Padahal inya menggawi itu Allah menghendaki, bukan kehendak inya. Nah, bukan kehendak inya. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Wa ma tasyauna, mereka tidak bisa berkehendak untuk memperbuat melakukan apapun illa ayyasha Allah, melainkan semuanya itu adalah kehendak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ini, jadi orang ujub itu dasarnya lupa lawan Tuhan, dasar kada ingatnya lawan Tuhan, nang ditimbulakannya ya kan, nang dianggapnya nih, nang dianggapnya baik, nang dianggapnya kawa, itu dirinya. Nah dirinya ini, dirinya ada ingat lagi lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah membukakan hati kita, membukakan hijab nang ada di diri kita, sehingga kita melihat kebaikan Allah, rahmat Allah, pertolongan Allah lawan kita. Nah, kita ini semalam apa? Kada kawa apa-apa, kada berisi apa-apa, dan kada tahu apa-apa kita ini. Nah itu kita ujub dalam hati. Jadi kita hidup di dunia ini, di hati kita ini dibuangi, jangan ada merasa beda pada orang. Nah itu hati-hati benar, hati-hati. Nang kayak apa jalannya? Kita mesti memandang tauhidul af'al, memandang segala macam perbuatan yang kita lakukan itu adalah fi'lullah, PL-nya Allah, perbuatan Allah, lain gawian ko lain, perbuatan Allah ini gawian Allah, lain gawian ko lain. Nah, itu insyaallah mau obati itu. Jadi kita nang dilihat ini kada lain selain daripada fi'lullah, PL-nya Allah, perbuatannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ya lebih belah. Karena puncak orang nang beribadah itu atau membuat kebaikan adalah ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun ingat kepada Allah, kebaikan Allah, rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah kemudian di dalam kitab disebutkan bahwa nang menyebabkan orang jadi ujub itu ada dua. Jadi sebabnya nih, jadi orang tagawi ujub ya kan, bersifat ujub itu dua. Yang pertama, dia kada bersyukur, kada menyukuri, lupa bahwa nikmat nang ada wadah inya itu awalnya inya menggawi sesuatu baik ibadah ataupun kebaikan itu adalah nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sebabnya nya kada ingat
itu nikmat Allah. Nah, jadi kita ini bilanya kada ingat itu kebaikan Allah, itu nikmat dari Allah, kita tuh ujub ngarannya. Ujub kita. Maka ngaran ujub ini muhbitun lil amal, mahapus lawan amal. Hapus amal kita, kebaikan kita. Karena kita merasa kita. Karena kita merasa kita. Lupa lawan nikmat pemberian Allah Subhanahu wa taala, bahwa yang ada di dirinya itu adalah pemberian Allah, titipan Allah Subhanahu wa taala. Napa yo? Kecantikan, kekayaan, kemuliaan, kealiman, kepintaran, kecerdasan. Banyak benar itu. Bilanya berilmu, bilanya berpengetahuan, pandang di dalam hati bahwa ini lain ilmu, lain ilmu Allah, ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu dalam hati kita ini, itu ilmu Allah, lain ilmu kita, lain. Ilmu Allah nang diandak diberi kita. Nah, mestinya Pak, mestinya disyukuri. Alhamdulillah diberi Allah taala ilmu, diberi Allah taala pemahaman. Kada boleh bangga, kada boleh lupa dengan kepintaran, kecerdasan yang diberikan oleh Allah. Jangan merasa kita nang pintar. Jangan merasa kita nang pintar. Di dalam hati kita ini ada kayak itu tuh, merasa pintar, merasa pintar pada orang, merasa ba'awana, merasa berilmu pada orang, merasa alim pada orang, itu ujub. Nah, itu ujub. Kenapa jadi ujub? Karena ilmu, kepintaran, kecerdasan itu inya akui, itu ampuninya. Jangan, itu ampun Allah. Nya ujubnya bilanya kada ingat lawan Tuhan, itu ujub marana. Mudahan Allah buangiakan ujub di hati kita ini. Kita ini ada ujub berataan. Jangankan kita, suanang iblis tuh, iblis itu gara-garanya ujub. Iblis tuh gara-garanya ujub, lalu sombong. Iblis tuh banyak, kada kegampangan iblis itu. Iblis itu dosennya malaikat, dosennya bipe. Jangan buat orang kuliah tuh dosennya ya kalau lah. Kepalanya pimpinan malaikat, tetalnya banyak pulang. Ada wali, ada zahid, ada arif, macam-macam pangkatnya. Jadi kan ada apa-apanya kita nih, ada apa-apanya, banyak panar pangkatnya. Cocok aja iblis itu belenya nang alim, alim dua iblisnya, kada mau nang bebungulan iblisnya. Kada mau disorongnya nang pintar juga, nang alim juga. Inya banyak, beisi pangkat banyak. Nah, itu iblis. Dalam hati iblis itu apa yo? Ujar iblis, Bapak kok menghormat bersujud lawan Nabi Adam. Nabi Adam itu tadudi diolah, tadahulu aku diolah. Nah, nya kada apa iblis nih kada sawat mano belajar tasawuf, kada sawat. Ada sawat nya. Ada sawat belajar tasawuf tuh, kada sawat. Belajar kisah nang apa ngada nang tawadu tuh kada sampai.
pangkat aja tinggi, tetal aja banyak, tapi kada belajar tasawuf, iya ujub, sombong. Mungkinlah takawadah kita, mungkin itu hati-hati kita. Lalu kesombongannya iblis apa ya? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Apa ajaran iblis? Aku sujud lawan Adam, mahormat lawan Adam, nang kaya betunduk ya kalau lah. Sedangkan aku, kata iblis, dijadikan daripada nar, daripada api. Nah, merasa hebat kalinya lah. Wa khalaqtahu min tin, sedangkan Adam itu dicipta, dijadikan daripada tanah. Jadi hebat aku, jar iblis, daripada Adam. Lalu apa aja Tuhan? Aba wastakbar wa kana minal kafirin. Wahai iblis, engkau kada hakun kusuruh. Wastakbar, engkau sombong. Wa kana minal kafirin, iblis itu dicap sebagai kafir. Apabila kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala harta kekayaan, jangan kita itu merasa kaya daripada orang. Ini di hati. Jangan merasa sugih pada orang. Nang berilmu, nang alim, jangan merasa alim, jangan merasa berilmu pada orang. Nang pintar, jangan merasa pintar pada kawan, pada orang. Jangan ujub itu. Nah, jadi yang pertama itu nang menyebabkan orang itu ujub, orang itu kada ingat lawan nikmat nang ada dirinya itu adalah ampun Tuhan, pemberian Tuhan. Jadi jangan merasa-rasa kita ini, jangan merasa baik pada orang. Nah, sebaliknya kita ini disuruh untuk bersifat tawadhu di dalam hati. Jadi hati kita ini lawan makhluk, lawan manusia ini serendah-rendahnya kita, sehina-hinanya kita menyatakan diri kita ini. Bilanya batamu lawan orang tua mulia sidin pada aku. Bilanya batamu lawan kakanakan harat kakanakan nih pada aku. Bila batamu orang gila, baik orang gila pada aku. Siapa gitu jar? Baik orang gila pada aku jar. Nang bepandir serongan, tatawa serongan. Kada ingat apa-apa, ya Allah lah. Nah, ini di dalam hati kita, karena orang gila itu akalnya kada ada, akalnya kada ada. Kalau orang tuh akalnya kada ada, taklif kewajiban tuh kada ada. Jadi sembahyang iya kada wajib, puasa kada wajib, ya Allah. Apa nang digawinya nang kada baik, nang kada bagus, kada jadi dosa. Itu orang gila. Nah, kita ini nang waras ini diberi akal nang sehat, akal nang baik.
bilanya kita kada menggunakan akal nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ini perintah, ini larangan. Perintahnya kada tagawian, alah sudah kita. Jadi orang yang kada ada akal itu nya menggawi dosa itu karena memang kada ada akalnya nya. Ada kita diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa taala. Tagawi kita umpama dosa maksiat. Berarti kita ini Allah lawannya. Bahkan dari Syekh Abdul Qadir Jailani ketika kita bertemu dengan orang kafir, lebih mulia mereka daripada kita. Nah ini daripada ma'anuakan hati inilah, malamahkan nafsu amarah nang kada baik, nang kada bagus, mematiakan, melemahkan, melumpuhkan nafsu nang kada baik, sifat-sifat nang kada baik dalam hati. Nah direndahkan gitu. Bahkan terakhirnya kata Imam Ghazali bahwa kita ini lebih hina daripada binatang. Nah ini anu kita ini supaya ini kada waninya, kada kawa betimbul. Nah, kada kawa hendak perasaan nang baik itu kada kawa. Selalu dan selalu merasa hina, merasa kada baik, merasa nang paling banyak dosa, merasa paling banyak kesalahan dimanapun inya berada. Nah ini mudahan kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala berkah Rasulullah, berkah para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Hati kita ini inya bilinya sudah berandah nangka itu latih-latih hari-hari, dilatih hari-hari, insya Allah dimanapun inya bakumpul, dimanapun inya bakawan, dimanapun inya ini bakawan tak kumpul ya kah, bakerubut lawan orang, dia selalu merendahkan hatinya. Lalu bilinya sudah merendah hatinya ini, nyaman untuk menghargai lawan orang, menghormati lawan orang. Nah oleh karena itu bilanya orang ini di dalam hatinya itu ujungnya mudah untuk meremehkan orang lain, merendahkan orang lain. Nyaman benar. Jadi belinya kita ini melihat warik, umpama melihat warik bagus sika muarik kai. Awalah kayak itulah. Harus dilatih kayak itu. Imam Ghazali menyuruh kayak itu untuk melumpuhkan, manuakan hati kita ini supaya jangan sombong, supaya jangan rasa harap, supaya jangan merasa baik pada orang, sampai kepada binatang sekalipun lebih hina kita daripada binatang. Tatamu anjing bagus sikam jingai pada aku, walaupun anjing itu najisnya mughalladhah, najisnya berat. Tapi hati-hati kita. Kalau hati kita ini menganggap binatang itu, ya kan, binatang itu mulia kita daripada inya, berarti kita itu, hati kita ini lebih rigat daripada najis itu. Nang bahaya ya benar pian hati kita ini. Nah,
Maka penting hati ini. Nang dipandang Allah itu hati kita, bukan nang fisik ini kada. Allah tuh memandang hati-hati kita. Allah tuh kada memandang apa-apa. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah ya Rasulullah tidak memandang kepada rupa-rupa kalian. Jadi rupa-rupa kita, muha kita ini kada dipandang Allah. Jadi muha kita ini boy, jangan merasa harat pada orang. Kalau emangnya diberi Allah kabungasan, ketampanan, kecantikan, jangan di dalam hati kita ini merasa tampan pada orang. Makin nyae tepaling makin nyae kayak ulun misalnya ulun Habib lah. Jadi jauh ulun bungas ulun pada Habib tepaling lalu itu tepaling lalu bungas sidin ya kalau nah. Pokoknya kayak itu hati lagi lah. Belinya melihat orang bungas sidin pada aku, alim sidin pada aku, gagah sidin pada aku, sugih sidin pada aku, pintarnya pada aku. Ya nang kada mau lagi disuruh tuh, aku nih bungul bang. Suara baik, suara bagus, jangan merasa baik pada orang. Misalnya ulun lawan siapa menyair tadi begini, bagus ulun julun, tadinya padahal bagus ini ya Allah. Amun ulun nih lah merasa bagus pada nang bertiga tadi, berarti ujub ulun. Kayak itu mana ya tuh? Belenya ulun rasa bagus nang bertiga tadi, itu ujub karena ujub karena. Nah ujub tadi dibuangi, dianda ke sifat mahmudah. Kenapa? Tawadu, oh bagus buhan sidin. Itu hati kita itu. Hendaklah hati kita ini selalu memuji kepada orang lain. Jangan menghina lawan orang lain. Jangan merendahkan lawan orang lain. Ini sifatnya orang-orang saleh. Kemudian yang kedua, yang menyebabkan orang itu ujub, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu kepada sesuatu nang kita usaha ikhtiari, nang kita gawi, nang kita perbuat. Itu hati-hati kita. Seperti apa? Seperti kita bersedekah, seperti kita beribadah, sembahyang, baca Quran dan lain-lainnya. Nang kita usaha ikhtiari itu nah. Itu jangan sampai di hati kita ini merasa lebih banyak dan lebih baik daripada orang. Seandainya kita ini, seandainya kita ini diberikan oleh Allah anugerah kenikmatan beribadah atau berbuat kebaikan, kita ini rajin beribadah, umpama menggawi nang wajib nang sunat, ketujuh kita. Dalam hati kita itu apa? Dalam hati kita itu jakanya kawan itu memohon lawan Allah Subhanahu wa taala apa? Jangan sampai kita ini dibukakan hati kita oleh Allah untuk menampakkan itu adalah kawannya kita, kekuatan kita, rajinnya kita. Jangan. Orang-orang soleh bahari, ya kan? Mereka itu selalu menyembunyikan
seakan-akan mereka itu kada beribadah. Nah, seperti contoh kembali karya kita. Orang ini misalnya di dalam rumah. Nah, apa dalam rumah gawiannya? Di dalam rumah itu nang digawinya duduk di pasahapan. Umpama bebinian bemukena, umpama kita betapih atau bagamis atau kita berbaju kiamah aja di kamar. Nah, panang digawi betasbih, beristighfar, berzikir, baca Quran. Kita nih di mana? Di dalam kamar. Dalam kamar. Siapa yang tahu? Kan ada yang tahunya selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang tahu kita ria, nang tahu kita ujub, bang siapa? Kita. Waktu kita beribadah, beramalan, nang tahu ujub kadanya itu di kita seorang. Nang tahu ria kadanya kita. Lalu ini umpama dalam kamar, umpama dalam rumah, lalu Habib datang. Ada orang mengatok, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waktu di dalam kamar tadi mal dia nang diikuti Quran, nang diikuti tasbih, umpama Quran atau tasbih. Umpama babinian tuh masih bemukena lah, umpama, atau umpama berkerudung aja misalnya. Lalakian bang begamis misalnya, lalu membukai orang lawang, apabila nang membukai lawang ini berikutan umpama Quran atau tasbih, nih hati-hati niatnya. Waktu membuka lawang, pian kah bib, hati kita nih hati-hati. Di tangan ini Quran, di tangan ini tasbih. Kalau di dalam hati ulun ini misalnya hendak minta padahi lawan Habib nih bahwa ulun ini rajin beribadah, nah kayak ini buktinya berarti ulun tuh ngarannya riya. Habis sudah tuh pahalanya, sudah ada lagi itu. Itu pertama. Nah, orang-orang soleh berpelihara daripada yang demikian itu. Assalamualaikum. Pacul dulu, biar aja betapih baju kaos saja kah. Pacul. Waalaikumsalam. Nah, berarti orang itu kan kada ada apa-apanya. Jurang nih berarti kan kada ada apa-apa. Biasa aja. Kalau perlu pacul selawar aja. Pacul tapih tadi, terus selawar aja lagi. Kenapa? Karena melatih hati, melatih tabiat, melatih ehwal hati. Ini hati deh. Supaya kada hendak minta tangguh, kada hendak minta puji. Nang bahayanya kayak ini mal dia. Keluar mau karena Quran di tangan, tasbih di tangan, apa dah mengganggu lah. Ya kalau enggak ada apa-apa, aku nih memang ini bang sudah. Oh ya. Ini aja kalau Quran mah dia enak.
Jadi itu kisah sama dia, kisah orang-orang yang menjaga itu tuh nah. Nyetak utang benar tuh bang, hendak minta tangguh ya kalau lah, hendak minta nilai, hendak minta puji, nyenengaran hati ini sedikit benar, taknya sedikit aja. Makanya berdoa kalau kita sabit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Jadi hati ini membolak-baliknya setumat aja. Bilenya kita waktu keluar itu hendak minta tangguh, hendak minta puji. Nah, iya sudah. Berarti hati kita itu berpenyakit berarti. Kalau misalnya kayak ini Bang Guru jadi beristilah nih, Quran dibawa si anu siapa? Si anu. Nah, Quran beristilah di tangan, umpama tasbih di tangan. Anu jar supaya apa ngarannya menggemarakan lawan yang datang ini. Ada apa? Nang penting itu di dalam hati kita ini jangan kita nang rasa bangga, hendak minta puji, hendak minta nilai. Itu bahaya kita. Bahaya kita. Nah jamaah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi dua itu sebabnya tuh. Yang pertama kita mesti ingat nang ada di diri kita ini, baik apa harta, kekayaan, atau nang di fisik kita, di awak kita ini, itu adalah nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Nang ada patut untuk kita bangga-banggakan, ada patut untuk kita sombongkan. Ingat kita, apapun nang kawa kita gawi, baik kebaikan ya kan, ibadah, kita mesti memandang terus di dalam hati ini, musyahadah terus dalam hati. Hati musyahadah apa? Mengingatakan Tuhan. Mengingatakan Tuhan ya Pak, ini rahmat Tuhan, rahmat Allah, kebaikan Allah, kehendak Allah. Itu ada dalam hati kita. Dan apa nang kita gawe tadi, apa nang kita gawe, baik ibadah atau berbuat baik lawan orang, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nang menjadikan kamu dan barang segala perbuatan kamu. Nang menjadikan diri kita ini mulai ujung rambut sampai ujung batis, sampai ke dalam jasmani dan rohani, zahir dan batin. Ini adalah ulahan Tuhan. Allah yang mencipta, Allah yang menjadikan. Wa ma ta'malun, dan apapun yang keluar daripada batang tubuh kita ini, daripada perbuatan, tingkah laku, kebaikan, ibadah yang kita gawe, itu seberataan adalah lain gawian kita lain. Wa ma ta'malun, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Apa nang kita gawi, apa nang kita perbuat, maaf dia itu gawian Tuhan. Jangan sama sekali dalam hati kita ini gawian kok, jangan. Belenya ini gawian kok, terus kena ini makin bertebal akuan ini, ujub, akhirnya sombong. Itu bahaya. Nang kedua, apapun nang kita gawi ya kah, daripada nang kebaikan ibadah dalam hati kita itu, jangan merasa kita nang menggawi. Itu nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Nah oleh karena itu, di awal kita melakukan kebaikan baik ibadah, diawali dengan apa? Bismillah. Kebaikan, bismillahirrahmanirrahim. Kemudian sesudahnya apa? Alhamdulillah. Jadi dari awal akhir itu selalu Allah yang kita hadirkan, Allah yang kita timbulkan, Allah yang kita nampakkan. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridho dunia akhirat, mohon berataan. Jika ada benar daripada Allah, jika ada benar dari Rasulullah, jika ada benar daripada ucapan, kelakuan, tingkah laku orang-orang saleh,
Jika ada kesalahan, kekhilafan, yang kada baik, yang kada bagus, itu semata-mata daripada kekurangan ulun, kebodohan ulun. Dan minta halal, minta ridha dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jagakan, Allah peliharakan, Allah bersihkan hati-hati kita daripada sifat ujub, sifat riya di dalam hati kita. Mudah-mudahan amal ibadah kita diridui oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudahan dosa-dosa kita, maksiat kita zahir dan batin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman yang sempurna. Mudah-mudahan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Mama abah kita, guru-guru kita berataan, mudahan kita seberataan masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyatin shalihah ila hadratin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Nasta'in billahi mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa. Amin. Wal khatimi lima sabaqa. Amin. Nasiril haqqi bil haqqil hadi ila siratikal mustaqim. Amin. Wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut. Amin. Wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najata min an-nari wal 'afwa 'inda al-hisab. Amin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Amin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Amin. Wa tawbatan wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah. Amin. Wa husnul khatimah. Amin. Allahumma khtim lana bi khatimi sa'adah waj'alna min alladhina lahum husnun wa ziyadah. Amin. Bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wa ala alihi zawi siyadah. Amin. Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Amin. Amin. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. منا ومنكم تقبل يا كريم.